osang angashitsü osang azünger Arenla Aier. Osang tongtitem tamasa ashir, Prime Minister Narendra Modi-i linük nung senso ajak asoshi ozüng kasa asütsüla ta ashi, Centre-i Frontier Naga Territory tentettsü asüngdangba Eastern Nagaland People's Organization-i agizükogo, aser National Vector Borne Disease Control Programme-i dengue tashidak nungi kümzüka alitsü atema mapatem inyaktsü nüburtem dang mepishir. Osang tapensa yamai lir. Prime Minister Narendra Modi-i kibong ka nung züngsem ajak asoshi ozüng ka dang asütsüla, yamaji linük nung senso ajak asoshi temzüng ozüng kasa asütsüla ta ashi. Bhopal nung yashi party nung inyakertem den jembidang, Modi-i India linük temzüng nung senso ajak asoshi kasa ochi temeten indang shia lir ta ashi. Anema noktaker teloki Uniform Civil Code tenüng nung linük nung nüburtem anisar ta pai ashi. Modi sa opposition teloki vote angutsü asoshi politics asayar ta shia liasü. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO-i, India sorkari legislative, executive, administration aser financial autonomy balaka ser Frontier Naga Territory tentettsü tasüngdangba agütsüba agizükogo. Naga nunger ajak ya teti tenu ama telongjem nung külemi alitsü tangatetba nung Nagaland State melemdangtsü atema iba tasüngdangba agizük ta ENPO-i ashi. Iba inyaki majanga Eastern Nagaland Region nüburtem tejangraba koba tashi tongteter ibaji küm 10 sülen meyipa reprangshitsü ta ENPO-i sa ashi. Eastern Nagaland People's Organization kübok kin tenet, Chang, Khiamniungan, Konyak, Phom, Sangtam, Tikhir aser Yimkhiung nüburtemi state sorkar aser Naga nunger teti tenu ajak dang Eastern Nagaland nüburtem takangba tongtettsü asoshi nungi ta yaritsü ashi. State nung Eastern District trok, Tuensang, Mon, Longleng, Kiphire, Shamator aser Noklak Autonomous Council tentettsü atema tasüngdangba agütsüba den sendaka, Kohima nung June 32 consultative senden amentsü aliba Nagaland sorkari atsü iner. Principal Secretary Home Abhijit Sinha-i mepai toktetba mapa kar adokba ajanga tanaben osang magütsü tashi, iba consultative senden atsü ina atar ta yashi notice ka ajanga metetdaktsüogo. National Vector Borne Disease Control Programme-i nüburtem dang dengue merila ajemdaktsütsü asoshi shilem agia inyaktsü mepishi. Joint Director aser State Program Officer Dr. Nisako Kery tekümdangtsü kar sangdongba nung meyi mapang aruba den merila kanga züngner koba ajanga dengue virus menatepa aor koba tasüba lendong tashi ajurutsü sa kümer. Anungji kodang iba tashidak putetir mozü shidak ajitsü Dr. Kery ashi. Kümzüka litsü asoshi nüburtemi teinyaktsü kar, merila marudaktsüba mesüra südaktsüba moza amshitsüla, mosquito net amshitsüla, tula teben talang asemtsüla, ki temeket nung tzü atsüngdena mayutsüla, nala merüka ayutsüla aser tzü ayuba tesem ajak shibanga ayutsüla. Maneni National Vector Borne Disease Control Programme-i nüburtem dang hopta nung kenü ajaki ki temeket merüka osettem takong kümdaktsütsü inyaktsü ajungshi. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i Information Technology and Communication aser New and Renewable Energy Department den yashi asatanga reprangshiba senden ka amen. Senden nung Chief Minister-i state nung digital technology koda tejakleni aor, lenmangtem aser tanasüng nüngdakbatem indang sensaksema liasü. Rio-i pa sorkari smart mesüra simple, manageable, ajaki ajurua jembitetba, telangzüba agütsütetba aser ochishia sorkar yanglutsü tenangzükba indang ashi. New and Renewable Energy Department-i mera tasen agia inyakba asoshi Chief Minister-i pelaba lemsatep. Kohima, Peren, Phek aser Mon District nung part-time correspondents atema application form bendenba Akashvani Kohima-i July 3 nü tashi atsülangtsür. Tejangraba candidate-temi shilok nüngdakba kuli ajak abensar parnoki application form nung apply asütsü akoktsü. Tejangraba aser tejangja metettsü aser application form News Section Akashvani Kohima nungi office aliba mapang arua agitsü akoktsü. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki kasa osang News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima nungia angatettsü. Radio mapang temelenshi yamai metetdaktsür, taruba ita July 1 nungi tenzüka, Ao sentong nikongdang 5 akur minute 50 nungi angashitsü. School Education aser SCERT Advisor Dr. Kekhrie Yong-i tanü alima nung terenlok tebilemtsü dang ajurur masü saka sustainability idea dena lir ta ashi. Kohima nung yashi Sustainable Development Goal nung lanur lenirtem nem tesayuba training agütsüba sentong nung Yong-i jembia liasü. Principal Secretary, Planning aser Development Commissioner R Ramakrishnan-i SDG tongtettsü atema Nagaland-i terenlok jenti inyakteter ta ashi. Nagaland nungi district 16 nungi lanur lenir 95-i iba sentong nung shilem agia tendagi. Iba anengemong tesayuba sentong nung lanur lenirtem, Nagaland nung tang aliba SDG jenjang aser Nagaland Sorkar SDG Vision 2030 indang tesayuba agütsütsü. Iba tesayuba sabang ajanga, lanur lenirtem külemi longjemer shisa lemsateptsü lenmang lapoktsütsü. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA-i, Directorate of Information Technology and Communication den külemi IT blackout aser cyber attack nung mock drill ka yashi Kohima nung agütsü, koba state nung ibai mezüngbuba lir. Cyber attack asüba mapang IT blackout asüba koda tanaben bener arua amshitsü iba indang ata aliba departmenttem konda asem tashi mock drill agütsü liasü. New and Renewable Energy aser NSDMA Advisor Z Nusito Nyuthe okila jembidang department ajaki angatetba inyaktsü aser lendong mapang koba timtem arudir arua ka koktettsü atema renema alitsü nüngdakba indang ashi. Osang benertem den jembidang Joint Chief Executive Officer, NSDMA Home Department, Johnny Ruangmei, cyber threats mapang renema alitsü asoshi iba mock drill agir ta ashi. Cyber attack asüba nunga state koba tashi renema lir ta asüngdangba langzüdang, Ruangmei alima nung linük shinga iba nungi jenbua mali, aji saka state nung datatem kümzüktsü atema backuptem amenoka lir ta ashi. Longleng District Administration-i Tawa Pongching yimdak acute gastroenteritis atalokba ya angu achiba nungi masü ta jangjatsüogo. Longleng Deputy Commissioner-i ashiba agi State Public Health Laboratory aser Public Health Engineering Department-i tejangja bushi tsüngdang agiba sülen ibai temulung melemi bilemba angu nungi masü ta jangjatsüogo. Tebushidangba agiba ajanga ibai chiyungtsü memerüki amshiba nung E. coli aser mesen atenba ta bushitet. Chief Medical Officer Longleng-i chiyungtsü süa achiba nung E. coli aser mesen keta amshiba ta metetdaktsü aser tarutsü nung yamala timtem mataloktsü atema merüka alitsü CMO-i ashi. Iba den külemi Longleng jila nung angu ayokba dokantem ajak lapoktsü Deputy Commissioner-i tetuyuba agütsüogo. Assam Rifles aser Manipur Police külemi tebushidangba agiba mapang, temulung malemba nisung ana apu aser tenaket nungi raraba oset aser injang apu. PRO Defence Kohima aser Imphal ajanga ashiba agi Imphal East District Manipur General Area Kairang Toril Mapal nung June 27 anepdang yakta tebushidangba operation agi aser raraba hatiar pungu, country made hatiar ana, injang aika aser rara nung amshiba oset apu ta ashi. PRO-i sa ashiba agi tapuba nisung aser oset ajak Heingang Police Station, Imphal East District nung agütsüogo ta metetdaktsü. Tening jila tesem aser anasa aliba yimtsüngtem nung akshi ayokba aser aliba tenükdangba agütsü. Additional Deputy Commissioner aser Administrator Tening Town Council T Lemlila Sangtemi osang ka magütsü tashi iba tenükdangba alitsü ta metetdaktsü. Tening tesem nung lokti nübur temang kümzüka ayutsü mechi ibai sangdonger ta ashi. ADC ajanga nüburtem dang ozüng nung anidaktsü mepishi aser aibelenertem temzüng nung aliba ama merenshitsü ta metetdaktsü. Osang tema osang tongtitem kenlepshir. Prime Minister Narendra Modi-i linük nung senso ajak asoshi ozüng kasa asütsüla ta Centre-i Frontier Naga Territory tentettsü asüngdangba Eastern Nagaland People's Organization-i agizükogo, aser National Vector-Borne Disease Control Program-i dengue tashidak nungi kümzüka alitsü atema mapatem inyaktsü nüburtem dang mepishir. Tanü osang yangi atemer, asenoki tang bendang tushi aser pa metemertem ajanga kenatenba angashitsü.